Continuacion Carib eh, CMB hunto cu Hits 100 ta presenta awe nos seccion di entrevista di dia. Nos tin awe señor Ilan Lopez. Ilan, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich Kontabay. Bon dia, radio oyentenan di Hits 100 FM tambe. Unda ba parkeer bo CMB drone? E lafta ku no tin préstamo pa esei ainda. Ai. Bon, ya ku kada bes mi ta tende algo hopi innovativo di CMB, ya mi a tende di Santu kaba, asina ta. Awe nos ta papia un poko mas riba eh, diferente produktonan nobo ku CMB ta tresiendo pa komunidat. Ban kuminsá. Konta ku CMB, konta ku tur kos? Tur kos Ai, ta alright? tur kos ta bon, danki Dios, sí. Alright. Sí, sí. I awe bos tin algo nobo pa anunsiá? Sí, awe mi ke bin tuma un rato pa bin saka bo, saka bo radio oyentenan. Danki pa e espacio un bes mas. Sí, nos a trese bek e Take Off and Cashback Car Loan. Aña pasá nos a sak'el na inicio di aña, dus e prome mitad di aña. Despues nos a ripitié pa e di dos mitad di aña, pasobra el a bai Hopi bon. Basicamente e ta un car loan caminda bo ta bo ta presta placa pa bo cumpra bo auto nobo. Pero cu ta na bo e chance pa bo gana placa bek. Chance mi ta bisa bo pasobra cu una bes cu bo aplica pa e e car loan Una bes ku e car loan wordo akseptá, dus e bo firma, bo haya bo outo ku tur kos, bo ta haya 1% cashback. Esei ta sigurá. Dus ban bisa bo tin bo presta un outo di 50 mil florin, bo ta haya 500 florin cashback. Anto ku esei, una bes ku Bo ba haya bo placa bek, tur cos, bo ta Bo tin no di gané. E ta, begemen, bo tin no di bay warda pa un sorteo. Bo ta haya No, di bia. no, esei ta garantisa e 1% ta garantisa cu bo ta haya bek. Una Yuda bes bo paga seguro ke con e. E, si, number di auto, lo que sea. Ja. Bo cumpra mat of lo que sea, Ja, of tente ja. auto tambe. Ja, correcto. Anto, cu esei si e ori, bo ta participa den un tombola pa bo gana te cu dies por, dus bo ta gana 10% cashback. Ten un máximo di 10.000 florin. Dus si bo kumpra un auto di 50.000 florin, bo ta partisipá den un rifa pa bo gana e 5.000 florin bèk. Awor si bo kumpra un auto di 100.000 florin, e ora si bo ta partisipá pa bo gana te ku 10.000 florin. Ok. E, e cap ta, pa duna e cashback di 10%, e cap ta 10.000 florin. Dus si bo kumpra un auto di 150.000 florin, Te ku 10.000 nos por regalá bo. Lastimamente. Ja. Persona ku tin idea di kumpra auto mas karo. Ja, ja, ja. Ok, pues esei ta e gran e ventaha den e momentonan aki ku Sí. e kampaña aki ta trese kuné. Kiko bo mester hasi pa haya e deal aki? Ok. Bo por bishitá bo car dealer preferí. Si bo tin wou riba autonan, modelonan nobo, nos tin ku avisá si ku esta e ta E ta inclui tur modelo di auto, sea hybrid, electric, plug-in electric of normal gasolin, diesel, e ta inclui tur auto. Tur auto berde ta inclui. Sí, sigur, sigur. Nos mester di esei dia dianan aki. Sí, bo por bai riba, bo ta bishita bo car dealer. Si bo ta bon interesa den un auto, bo ta pidi nan bo car order. Ku esaki e ora bo por bai riba nos website, iamigo dot com. Bo ta bai weta di biaha e special di nos car loan. Bo ta haña informacion di djele riba. Bo tin un form caminda bo por preaplica. Bo ta pone bo nomber, bo fam, bo numero di telefon, bo email. Anto bo ta bisa nan cu bo ta, bo sa mi tin, mi ta interesa den e auto, esaki ta e valor di mi auto. Nos tin un calculator tambe ariba, dus manera pa bo, si bo no sa exactamente ki auto bo kier, Bo por bai, bo por hunga ku e valornan ku tin riba e calculator i wak kiko ta pas den bo presupuesto mensual. E ta saka un monthly payment pa bo, anto ya e ora abo tambe por bai shop around wak kiko ta fit den bo budget mas o menos. Ami ta un di esunnan ku tabata un tiki kritiko i mi ta keda kritiko ku hobennan ku kuminsa traha na kompanianan, nan nan ta haya nan mes ta kumpra outonan ku hopi riesgo. Mi ta kòrda un tata Mi ta esaki ta kos notisia realidat di bida no un tata ka perde su yu pa motibu ku su yu no por a kumpra un outo nobo of haya fasilidat su yu a bai buska outonan right and drive i lamentablemente no por a kontrola e outo nan a bis'é ku e e riesgonan. Y despues el a haye. Mi ta bisa esaki pasobra tin hopi hoben kier cumpra auto nobo. Sí, sí. Auto nobo cu ta normal, ban yama nan asina. Pero sí. banconan ta limita down payment. Kiko e procedura ta? Bo sa, si mi no ta hera, ta dos cos, no? Ta. E ta sea si e persona ta yong ku e no tin e tempu sufisiente pa e por presta plaka, pasobra tur eseinan ta reglanan ku ta wòrdu stipulá dor di Banko Sentral i diferente banko tambe. Si e persona no tin sufisiente tempu pa presta plaka pa un car loan, e no por presta e plaka. Si e mayornan por yud'é, e pone down payment pa e por haya e outo nobo e ora for di un dealership, esei lo ta tremendo. Of si e ta un persona asina ke la spar e plaka ku e mes por yega na su outo, fine. Pero e ora tambe bo tin ke wak bo presupuesto. Mi no ta kere ku awendia un mucha yòn por afford, mane mi ta kòrda tempu, tempu di right hand drive tabata hopi sport cars tabata yega Aruba. Awoki tur e kosnan a kaba i bo ta haya outonan ku ta hopi mas familiarmente regí, no? Dus bo a bisa e no ta un sport car, e no ta un auto ku ta kore duro. It doesn't matter, e no mester ta un sport car. E kualke otro auto e por kumpra, anto Segunda mano. Sí. Esei por pasa. Pero e parti finansiero Mi ta kere ku ta mas tantu e e kapasidat di e persona ku por presta e plaka. Bo tin hopi, bo tin un par di regla, no? Dus bo mester. Por kumpra outo segunda mano ku e kampaña aki? No, ku e kampaña aki no. Outo nobo so? Outo nobo solamente. Ya, si. Ya. I bosonan ta, tur banko ta pidiendo i CNB tambe ta pidiendo un down payment? No, no, no. No, no, p'esei mes. Esaki bo por bai te ku 100% finansiero. Ke men un un hoben ku garantia di su mayornan por kumpra un outo? Mi ta kere ku si. Ok, si un bon noticia. Si e ta para bon p'e, si e tin tur su papelnan na ordo, tur cos ta netjes, e por saca un seguro, si e por afford e seguro, pasobra ya, bo kòrda bon, ora ku bo ta yòn tambe bo bo seguro di auto ta bai ta un tiki mas alto ku ora ku bo ta bo tin manera dies aña, diesinku aña ku tin un seguro di auto Danki Dios salarionan ta subiendo na Aruba pa hobennan. Un dje hotelnan Bogut y Tara nos ta contento di tene, mi ta menciona nan den programa. Spera ta cliente semper. Nan ta un dje companianan ka step up y bisa nos kier hubentud traha cu nos y nos ta willing pa duna miho condicion, etcetera. Ya, mi tin 41 aña caba. Ah, ya. Ok, ban, ban pa e siguiente pregunta, ke men bon noticia hobennan ku garantia y si nan spar trahando, logicamente spar tambe ta hopi bon, pasobra ku bo ta, bo por pone bo down payment. Pa asina bo por cumpra bo auto nobo. Mi prome auto mes mi, mi, mi a cumpr'é Hespar. Ah, tremendo. Ja, sinamente. Despues mi a bai fia di banco. Cuanto tempo ta dura pa bo haya aprobacion? Um, nos, ta, nos tin nos un team special di SSO na na banco. Um, si bo tin tur bo papelnan kla, uh, dus bo tin bo card order, bo tin bo ID, bo dos payslipnan, bo hasi aplicacion, bo sa kiko bo kier, nos ta zorg pa den 24 ora nos por tin un contesta pa bo. Esei ta, Ok. sí. Dus, Hopi sí. bon. Sí, nos tin sempre den ora di, di, di car loans, nos ta eh, round them up, manera nan ta bisa na ingles. Anto activa nan pa nan por ta presente y atento na e clientenan y ya, no- nos tin un campaña, e leads nan ta drentando, dus pa nan ta tiki mas, eh, tiki mas eh, focus riba e loke ta campaña. Ok. Awo un eh, oyente ta puntra, ya caba nos eh, preguntanan a cuminsa drenta. Auto no, ah, bon esaki awor a contesta caba. Cuanto tempo ta dura? Ya esey tambe. Tin un suma minimo pa y maximo? Eh, no, no tin un suma minimo. No? No, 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 no. Eh, autonan mi ta kere dja awendia, awendia autonan ta cuminsa na 32 mil, mi no sa si tin auto di 28 mil. Ja. Um, e ta depende pa budget, no? Um, hopi biaha tambe. Eh, auto eléctrico nan ta riba 40, 50 mil. Sí, sí, tin un par di car dealers tin 80 mil. Auto bunita tambe pa, pa 48, 32 mil florin tranquilamente. Ok. Cuanto interes y cuanto aña bo ta haya pa paga e auto? Sigur, e interes ta na 5.25%, um, anto bo por haya te cu 6 aña pa paga bek. Mi tin ku avisá si ku e outonan green, dus bo bisa outonan ku ta hybrid, electric òf plug-in electric, tin un rate speshal. Mi no tin informashon ei, pero e ta, si mi no ta hera, e ta 5.25 euro ei. Esei ta dis pa un insentivo pa hendenan por bai mas riba outonan ku ta ku ta ofresé nan, ofresé featuresnan ku ta green, ban pone asina. Oké. Bo por trade in di biaha, no? Ke men esaki tambe ta konta ke men awor ki oyentenan skuchando ta bisa, hey, mi ta tin idee di kambia mi outo, awor ki ta e momento. Korekto, si si bo por trade in ku bo car dealer, tremendo, hasi esei, esei tambe ta esei ta apart di spar plaka, esei tambe ta un hopi bon manera pa bo yega na un outo nobo, no? Dus manera tres, kuatro aña bo ta trade in bo outo i bo ta saka bo outo nobo. I bo tin chance di haya plaka bek. Ja. Un hende yega bisa mi, Aldrich, wapa bo auto no pasa 5 aña. Si bo ta gusta kore auto nobo, despues 5 aña trade in. Depende como te cuide tambe. Depende como te cuide. Ja. Te ki dia por aplica pa e take off en cashback aki? Sigur. E, e, e campaña ta acaba dia 26 di juli. Uh, zij ta manera mas o menos aki un luna. Um, y e ganadornan lo wòrdu anunciá dia 30 di augustus dia 24, eh, 2024. Dus e campaña ta bai te ku 26 di juli y nos ta saka e ganadornan dia 30 di augustus. Mi tin ku, um, lo bita di menshoná esaki tambe, ku ora ku bo, bo loan wòrdu aprobá, bo ta partisipá di biaha pa um, 10 premio, dus bo por gana un premio, kada un di 500 florin pa bo bai Den bo auto nobo, obviamente. Ok. Ku bo famia na Gloria. Eh, bo por bai wak película, come den restaurant ku tinan, eh, lo que sea. Ta un, entre, un famia, un centro di entretenimiento pa famia, ban pone así. Ok, tremendo. Eh, bo por cera e seguro di auto si ka boso mes na CMB? Sigur ku si. Um, nos tin un uh, insurance ku yama Bishore Insurance. Esei ta un insurance special pa empleado, eh, sorry, clientenan di CMB. Um, pakiko pasobra esaki ta un seguro ku ta duna bo oportunidat pa bo pag'é pa luna. Eh, nos ta respetá e deskuentonan ku bo ta haya si bo ta ser, ser ku un otro seguradó. Nos ta respetá e mesun deskuento. Uh, pero si, e klientenan di CMB ta wòrdu enkurashá pa, pa, pa sera ku Bishor, pasobra e ta, e ta, e ta tiki mas eh, ventahoso. Pero nos ta traha ku tur otro seguro di ku tin lokalmente tambe. Tin mas premio ku lokual ya bo menshoná kaba den e kampaña aki? Eh, no, no, no. Ok. Dus 1% cashback sigurá, eh, 10% bo ta partisipá p'e pa bo gana bèk, pero esei tin un cap di 10.000 florin. Anto bo ta partisipá tambe pa gana te ku 10 premio di 500 florin na Gloria. Ah, tin 10 premio ya. Tin 10 premio, si. Ja, korekto. Aki rato nos ta bek tin pri oyentenan ka lansa preguntanan ku tambe kuminsá drenta 594 2400. Caribbean Mercantile Bank ta lansa kampaña Take Off i Cashback. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, Nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfrutá di pagonan mensual atraktivo i risibí un bonus di 1% cashback na momento ku bo haya bo yabi. Ku aprobashon di bo préstamo di auto nobo, bo tin èkstra chèns pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto òf un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-apliká ta fásil i rápido. Bishitá cnbnv.com i chat ku nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Nos ta bayendo extra mile keto bai. Bo ta kla pa e di dies edishon di My Guardian Group Walk and Run Aruba? Djadumingo nuebe di yüni pa seis or di mainta, saliendo for di ofisina di Guardian Group na LG Smith Boulevard, ku dos opshon di distansia pa tur hende por partisipá, dies kilometer run i seis kilometer run òf fun walk. Lo tin hopi premio fantástiko. Wak pa bo no keda afó! Registrá awe mes online ariba myguardiangroup.com. Hasi pago i pick up bo shirt dia 3, 4 i 5 di yüni na ofisina di Guardian Group entre 5 di mei di atardi ku 9 or di anochi. Mark'é bon, 9 di yüni. Ban selebrá huntu ku nos e di 10 edishon di My Guardian Group Walking Run Aruba. Ban pa bai e extra mile! Guardian Group lo bai e extra mile. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exótico. un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentud, aparte di e caramel i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den koffie friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe, prome cu nos bai na e preguntanan, eh, mi ta mustra bo algo, señor Ilan Lopez, waki send to me. Aha. Contanos un poco di ese un Tremendo. flyer cu m'a mira, bonita, eh, kiko ke men send to me. Send to me ta un aplicacion, eh, el a worde developed, eh, E ta un app. Sí, e ta un app, korekto. E ta un app kaminda ku bo ta hasi payment requests. Esei ta un término nobo ku nos por bai kustumbrando ku nel. Petishon pa pago. Petishon pa pago, eksaktamente. Dus bo ta download e app, e app ei ta konektá ku bo app di CNB. Bo ta registrá p'e. Anto kiko ta pasa? Ban bisa, imaginá bo, bo bai kome ku bo amigunan. Nan a bisa, no Adri, pidi pidi kiko ta, nos ta di split e bill sinkuenta kada un. Oké. Anto ami ku ta bai paga ta bisa, ok Aldrich, abo debe mi sinkuenta florin, mi ta bai den e Sentoo app, mi ta traha un payment request di sinkuenta florin, mi ta mand'é pa bo, mi por mand'é via WhatsApp, email, tin otro maneranan tambe. Telegram. Te, si, Telegram. Anto abo ta hay'el den bo WhatsApp, bo ta wak e payment request, e payment request ta abo no tin mester di tin Sentoo tampoko. Ami ku ta traha e payment request mester tin el. Dus si ami tin di Sentoo mi ta mand'é pa abo, abo ta djis approve, ami ta haya e ora ei un confirmation ku abo a approve, anto e ta kita e sinkuenta florin einan for di bo online banking app. Tur e amigonan sitá na mesa ke kome barika yen. Abo ta manda payment request, mane Buchi, kompa Nancy, Aldrich, tuma sinkuenta, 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 e ta mand'é e via e, i esaki ta importante pa bisa tambe ku e no ta un, e ta djis un, e ta krea payment request. E ta hasi e e pago via bo online banking app. Dus e e no ta un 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 dus ban bisa bo no mester worry ku e e no ta safe. Dus e ta krea un payment request den bo online banking app. Bo online banking app ta bai bisa bo ok bo ta ok ku e request aki, abo ta bisa si, e ora e ta bai. Ok. Dus e ta un sistema nobo manera pa bo bisa pa bo kompartí pagonan i tin ne pa negoshi tambe. Esei ta yama Sentoo. Sentoo ta bo bisa abo ta bo tin un t-shirt company, e ta registrá na KVK, bo bo ta legalmente establesí. Bo a traha un t-shirt, shen florin pa t-shirt, geprent bunita etcetera pa karnaval. Anto e ta traha un payment request pa bo. Bo no tin nodi, si, dus bo ta haya bo plaka, bo no tin nodi bai sinta pidi hende plaka mas of wanneer bo sa hasi un transfer pa mi na mi banko, a tin e numero ta fout. Dus esaki ta facilidad di pago entre personanan. Dus e ta, e ta hopi mas Social. richtlijn, si, Ja, si. ja, ja, interesante. Nos ta bai bij pro, prome pregunta ka drenta. Aldri, bon dia. Un pensionado di 70 aña tambe por saca un auto cu CMB? Mi ta kere e ta e ta mas riba e parti di e kapasidat di pago di e persona. Dus si e tin un penshun ku por karga un un car loan i tur e gastunan ku tin ine ku tin erbij, pakiko no? Pakiko nos lo no bis'é no? Si si e ta kai den e e e safe range, nos ta yama e un TDSR, nos tin ku hasi un kalkulashon interno pa wak te ku tanto por siento di bo entrada bo mag di presta, si e ta kai den dje, E mag. Dus, ti, oh, tin un otro rápido pregunta nan ta drenta. Esaki tin que ver ku Bon dia, ki, um, tin informashon ku bankonan no kier fia hen pensionadonan? Eh, persona ki ta puntra. Ta ta bera, ta ta bera bankonan por fia pensionadonan Nan ku nan por fia pensio. pensionado, sí. Pero e ta depende, p'esei mes, e ta depende si abo por carga e fiansa. Ah, ok. Pa, si, bisa si, mi no mi no pone generalisá, pero mi bisa si bo tin un persona ku kier un auto nobo, pero e no por afford e auto nobo, e ori, ya, no, e no por. Ok. Pero si bo tin savings, bo por pone down payment, anything. Ok, kuantu aña bo mester tin pa tin ta traha? pa bo bin na remarca pa e car loan aki? E ta depende di e sector, si e ta entre seis luna cu dos aña. Dus tin mayoria negoshi ta bisa dos aña. Banco ta cohele na dos aña. Pero si e compania por bisa bo, bo sa, mi ta traha un carta pa bo, you're good for it, bo ta riba un contract, bo ta cinco aña, nos por honora esei tambe. Por ehempel, den mi compania si mi tin un hoben cu mi ta mira ta traha hopi bon, inspira, calidad, ta bin traha tur dia. Responsabel, Motiva, dedica. responsabel. Ami como compania por bisa banco, tende, mi ta para garantia p'e le, p'e haye den seis luna. Cu e por haye, cu, si, dus ke tin seis luna ta traha pa bo, si, pa bo por Back haci. up, ja, ja. Si bo tin pregunta por haci esaki via iAmigo tocante campaña. Sigur cu si, si. iAmigo ta nos star child. Salba bida. Bo ta manda message, manda, nos ta contesta bo back y abo ta sigui cu bo bida, nos ta contesta bo back, bo ta haci pregunta y asina. Ok. Bon dia Aldrich, bon dia Kermen, e app ey ta na estilo Venmo di Merca? Mas o menos, si. Um, na Ta kiko Hulanda. ta Venmo? Mi mes no sa esey. Si, e ta un, tambe ta otro, na Merca ta existi asina hopi. Uh, ta depende di ki estado bo bai of in ki zona. Pero si, esaki ta sent tuto pa Aruba. Na Hulanda e yama Quickie. Quickie. Sí, algo así. Oh, ta Fixie, algo así. Oh, ja. Sí, a mi no vivo na No, Hulanda. Fixie mi dus kisa de campaña di limpieza na Aruba, mi kisa ku, ku mi kisa di, di minister Arends, un anti un koko yama Fixie, eh, of Sí, algo. sí, Sí, sí. sí, sí. Koe me Quickie? No, Fixie, Fixie. Ok. Sí, mi mesa use. Ke men eh, Sentu ta algo similar. No, Correcto, sí, sí. ok. Ok. Segun mi nan ta pidi un seguro di bida pa e pensionado. Ah, ora ku un pensionado kier um, participa na e campaña aki, nan ta pidi un seguro di bida, algo pa cubriele. Eh, sí, E sí, ta sí. yuda? Sí, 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 correcto. Ok, ok. Oyentenan ta bon na altura. Ah, Hulanda ta teki. Teki, danki. Radio. Ok, hopi bon. Wel, um, Ilan, si tin algo mas di e campaña aki cu mi nos no mi no puntra bo, oyentenan ta puntrando tambe, sigui puntra bay 594 2400. CMB ta anuncia e tremendo campaña pa bo haya bo auto nobo na modi papia. Saca bo auto nobo, take off y cashback number 3. Esaki ta nos pa un tempo limita. Nos campaña cu ta ofrece bo 1% cashback sigur riba e prestamo di e auto cu bo a saca. Aparte di esei bo por partisipá pa gana 10% cashback riba un máksimo di 10.000 florin. Imaginá bo esei, bo gana bo auto anto bo haya 10.000 florin bek a base di e valor di bo auto, no? Ja. Tambe partisipá pa bo gana Gloria gift cards te ku 500 florin. Nos ta nos tin 10 di nan pa bo gana. Y mi ta casi sigur ku esaki y esaki ta un dje miho dealer na e momento awor aki nan. Nos tin tur nos dealerships nan um, online. Esei ta inclui tur e dealerships nan ku ta ofrece autonan um, hybrid, eléctrico y plug-in hybrids. Tur eh, dealerships nan tambe, ma oida ku a kuminsa bin ku plug-in hybrids. Esei tambe tin un special deal riba djele. Hybrid a bira popular o eh, fuera di electric, pero e ta, e ta pa, e ta duna e oyente, e, e manehadornan, doño di auto, cierto seguridad di cu ora bo energia di bateria ta bou, ah, sempre bo por core tank rápido. Exactamente. Ja, ja, ja. Sí, sí, Popular. sí, sí. Sí. El a kibra un tiki e electric su trend, pero electric tin huiswerk pa hasi. Mi Sí, mes tin uno, pero sí. tin huiswerk pa hasi pa yuda e bateria, aunke ta, eh, e ta hopi bon awo, ta na bo basta mileage, pero Ainda nos ta contento di mira cu hybrid ta, ta back. Ta picking up. Yeah. Sí, Ta ayuda sí, sí. medio ambiente. Correcto. Yeah. Sí, dus ahora bai riba iamigo.com, uh, wak e informacion cu tin riba nan. Uh, bo por llena formulario si bo ta interesa, si bo ta uh, llena formulario, pone bo nomber, bo fam, numero di telefon y email. Si bo no ta asina leu, bo por usa nos online calculator. Wak kiko ta e valor di e auto ku ta fit den bo préstamo mensual, den bo budget mensual. Si no e ora ei tuma kontakto ku nos via nos iAmigo. Nos ta kla pa yuda bo i si bo tin tur kos na òrder, dus bo car order, bo payslip, bo ID válido, bo rijbewijs, nos por tin un testa pa bo den bintikuater ora. Tremendo. Te ki ba awor bo a menciona temporal e campaña ki ta te, te ki luna? Sí, te ku 26 di juli e ta e ta available. Ah, ok. Despues si nan ta stretch nos lo tende. Nos ta wak. Ok. Ilan, masha danki. Masha danki, Aldrich. Pasa un felis Éxito dia. con bo drone. Bo estoy cuminsa financia drone ora cu drone bin Aruba. 20 aña en ese gumi den banco ainda. Ilan Lopez hunto cu nos awe marketing officer di CMB awe den Take Off y Cashback nan campaña nobo pa abo tin bo auto nobo.